minu maailmas see pole mitte kärk ega see, ega see kaklus ei ole, ma räägingi nemad, kui ma päriselt räägin. Sätted ja eelistused. Neid see aeg, kui video jookseb, ei saa muuta, ütleb. No see koht on üldse välja lülitatud. Ja siis, selle on lahenduseks lihtne. Paned selle sisse, jooksmisaeg tuleb kiri, kaamera on jooksus versioonis, peale seda, kui sa salvestab need uued sätted. Hästi kiiresti teeme sellele tarkvara protsessile niisuguse kui muidu ei saa, kui jooksvate nad ei oska seda seal laiendada, eks kuigi see tarkvaraliselt, kui see on juba uutalestel võimalik, siis saab tagant ulatavalt tarkvara uuendusega ka vanal teha enamasti. Aga need, kellel ei saa, saab selle asja niimoodi teha. Paned salvesta uued sätted ja ta paneb ise kinni lahti ennast kiiresti. Saad väike märge tuleb sinu juurde kirja, et kuule, miks asja teeme, kui salvestad, et siis no, aga praegu nagu ise kinni panema, siis sealt panema mitu asja, siis no milleks? Mõte oli selles. Lihtne väike probleem lahendada. Aga inimestele on siis pähe pantud nükkene. No, igal ühel on oma karp pähe pantud, kus piirestel on lubatud ise endal aru saada, kus piirest nende tarkus on nagu. Ja siin on pantud igal ühel mingisugune ala väärsus kompleks mingisuguse külje peale, et, no, et sina selles asjas ja sina selles asjas ei saa ja ära kunagi hakka seal no, ja hoidu sellest teemale. Aga tegelikult on teatud asjad olemas, teatud tarkused iga selle külje peal. No, on olemas iga külje peal või no see, kuidas sa nüüd öelda? See pole nagu õige öelda, sest see on liiga limiteeriv. Jah, iga külje pealt on liiga limiteeriv, kui inimese mõtte maailma sest rääkida. Kuidas see nüüd oli? Kõigepealt oli selle, vaatame, mis me saame. Niimoodi. Vaata, loogiliselt kujutan, et see on siin. Selle vaata, nii kui sa hakkad mõtlema, kui tähtu pilti peal on. Võtame uuesti, ta mitte ei olnud. No, aju jälle vahetus ümber, võtab proovime aju nüüd selle poolkera peal treenida. Et proovime aju selle poolkera peal treenida.
kus sa saaksid. Nii, ja siis see videoharjutus saab ka olema siuke, kus te proovite. Me paneme siia erinevaid esemeid siia. No. Näiteks siia. Ja need erinevaid esemeid peate suutma siis alati eristada näpuga siit seina pealt. Näiteks võtma kohe siit. Nii, see on lihtne. Näin, nii, kui seal siit läheb, näete, jah, läheb niimoodi. Ja see läheb sealt. See on nii lihtne minna mööda. Niimoodi. Nii. Nii. Näete, aga nüüd. Vaatame ka siin minna näiteks kahe käega. Keeraks nii. Asjad nii. Paneme natukene nii. Ja nii. Paneme veel täpsemini. Alkohol ja erinevad ajud ei sovi siis kokku. No, saaks ta siis siit käima ka. Ühesõnaga erinevate külgede peale. Ei sobi. Inimesed, jah, kui päriselt neile rääkida, siis missugust fasistliku elu nad elavad enamus ühiskonna inimesed, kes suruvad peale seda, no, seda maailma, mis no see on muidugi lihtsam sellepärast, et aga üks asi on see, et tegelikult kui sa enne hakkad välja mõtlesid, kuidas see füüsiliselt nii tunnustada ära korra, kui ta mul on siis ta on sinna, seal sinna seal aga hakkad mõtlema asju, kuidas nad su selja taga on siis sa saad aru umbes, et kuidas nad seal mõne oba näed ette mis on selja taga. Sellepärast, et matemaatilise teooria, kus inimesed elavad, mehed liiguvad, kuidas ja naised. On, et paneme selle kõigepealt siia kirja. Näed ette. Mis on selja taga? Sellepärast need, kes siin näevad, need võivad ka poolekraanilised olla nagu. Mida see inglite film oli ka umbes niimoodi see odav versioon, selle selgitusest oli isegi pandud siin alles inglite filmi. Ja ta ei pruukinki nii odav ka olla. Aga, sest kui sa elus edasi liigud, siis sa liigud tagurpidi selge ees ja näed maailmas, mida sa näed, on see, mis tekib sinu vaatevinklisse.
see oli see vanasti, mis ma rääkisin. Sina siin liigud. See on see, mis sa näed. Kanep paneb siis inimesi aru saama ja nägema neid nüantse lihtsalt ja vaata, mis keelatud on see, kuidas moodi me siin liigumine. Mis moodi me näeme asju. Noh, lihtne ka see, nüüd aru saanud, mis on proovinud ammu selgitada. See inimesed enamasti teavad need asju, no peas olemas vaata päris inimestel need eluolukord, aga lihtsalt see nüantse, et kuidas need endast välja saada, need on lukustatud edukalt sellest asjadega. Aga nüüd on õnneks mingid välisma ja kodu, võibolla ka kunagi ammu kodumaised olnud rohud, mis aitasid neid nüantse aru saada siin, noh, mis nad siin apteegist välja võtsid ka need, kui see on kõik palju muud keemiat jäeti ja see millegi pärast, siis on, noh, mis, kus see järsku üldse ei ole mainitud, nagu enne seda tehtud oleks eriti palju millegi pärast. Apteegist olevad Eestil see kunagi müügis ka olnud ju, kuidas see nii mängite, et see ära või et nii vähe räägitakse. Päris suur asi tegelikult mingisugune rohi likvideeritakse, mis kõrgtasemel see tehti. Noh, teine valitsus hüppas ka sisse koostöös, noh, nemad ka selle vastu vaata, nagu vastu nad ei olnud nagu vaata need patriootikud eestimeelsed, et nad oleks siis nädas tagasi toonud. Ei sama nismiga asja, noh, oli hoopis mingi muu nüansi ja hoopis muud need asjad on tähtsamad. Nii nad teevad need tähtsad asju, peidavad. Ja noh, tuleb ju mõelda, üks oli kotkapildiga, teile kotkapildiga, eks. Siin on jah, aga kotka sees on palju rahvas, kui ta seal, ega seal, kes, kel, ega neil hakkas ka mure selles ka oli, et need päris sakslased hakkas, neil hakkas siin väga armas siin Eestis lõpuks. Nad nägid, et see on nagu, noh, sest evolutsiooni triumf, nagu sakslased enne seal, noh, muidugi siis on veel nagu kuninglikud versioonid põhjavad ka nendest tekitada, aga tegelikult inglased on inglikumad, aga sakslased on saavad siis õrnemaks isegi kasvada, noh, heas mõttes. Aga nad ikkagi on hoopis miskit muud. Kui see algaine, millest nad pärit on oma täis nüantsides. Et eestlastega on jah, siuke nagu, eks nad seal isegi imestasid, seal aga see ikka tundus, et ei olnud piisav imestus, et kui sa eestlased seal Inglismaa orja raamatus olid mainitud nagu, et omapärased tegelased, et saavad tööd teha ja mõelda samal ajal. No jah. Igal juhul. Igal juhul, jah. No see sätetelugu, see oli lihtsalt üks võimalus korra tuua. Aga vahest head küli ei tohi raiskulasta, seda tuleb kasutada selles mõttes, kui juba aega tõdub minna selleks, et mingi oluline töö tehtud saaks vaata nagu. Aga päris elus see vaidlemine emadi pole üldse mõistlik, kui sellega edasi korda asju ei tehta nagu aktiivselt siin otsa. Aga praegu on selles töö osa. Seda tuleb aru saada. Minu meedia siis, vaatkus lugu. Räägime selle tänase päeva moraali ka siis ära. Moraali on siuke, et kuna elatakse
Kreeka-Rooma mõttemaailma, noh, aju mõttemaailmas, siis need inimesed on pidevalt okupatsiooni all olnud, kes on teissorti, hoopis teissorti mõtlemisega. Siis nii kui nemad hakkavad oma mõtlemisest rääkima, noh, mida üldse lubatakse heal juhul vahest niimoodi filosoofiliselt või niimoodi mingisugune hetketele, nii. Siis, noh, ega seal ei ole nii, et sul paar nädalat keegi rahulikult arutaks ainult sinu mõttemaailma nagu järgi, noh, et siis paralleelseerides siis, et infot uues teisest paralleelmaailmast, et mis, mida see lääne ühiskond ka räägib. Noh, ja veel võtta selle lääne ühiskonna asja ka naiivselt, pooliirooniliselt, et ega seda ei saa siis, kui sa teise mõttemaailmas oled, ei saa võtta virtuaal tarkust, päris tarkusega nüüd hakata siin võrdväärselt nüüd samale pulgale panema üldse mingid arusaamuse osas. See, miks nad nii teevad, on oluline, mitte kuidas nad teevad. Ja see, kuidas nad teevad, on siis, kui miks nad teevad, aru saad, saad omakorda aru, et miks sa nii näed, et nii tehakse, aga tegelikult omakorda tehakse hoopis. Sest kui aru saama hakatakse, kui suured ja mis tasemel vastased on, miks nagu siis alles saad hakata aru saama ka, mida tegelikult tehakse. Ja kuidas see siia maani võimalik on olnud, ei ole lihtsalt lihtsustatult nii, nagu sa arvasid, et noh, mis need utopilised asjad on nagu siin. Paarile rikkal välismaalasele peaks ka kirjutama. Lisaks meediameestele. Ah jah, see loo moraal oli siis selles, et kui on üks mõttemaailm, no ütleme seal Kreeka-Rooma mõttemaailm, siis samaani mõte, no ütleme, kui viis samaani ainult omavahel räägivad, siis nad võivad rääkida hoopis muudes asjades nagu. Aga nemad üksikuna näiteks kuskil, nad on selle maailma sees peavad nüüd selle järgi võtma, mida nende ümber räägitakse, nagu reaalsusena. No ja selle arvestavad piires nagu rääkima nagu, et ja plaane lahendama ja mõtlema ja välja mõtlema asju, mida teha. No. Ja selle mõttes, et üks on see, et sellest, noh, mida see kasutab, see lääne maailm, on alaväärsuskompleks. Ta tekitab inimestesse, paneb nüüdse alaväärsuskompleksi, et mingi asi on kuni lõpuni nagu mitte aru saamatu nende jaoks asi, aga siis unustaks aru saada, et on veel omakorda paralleelmaailma osad, mille keeles saab tõlkida teise maailma kokkuvõtteid. Aga siis, kuna teema on see teema, mis maailma enda sees on keerulises osakestes, siis kohe tuleb eeldus siin otsa, et need keerulised osad on täpselt samad, mis eelmisel korral, mis sellel olnud on. Noh, rahunesid maha. Ei rahunud. Veini järgi. Mul on lulli juttu. Mina ainult tarku juttu räägingi, see on mul soontesri. Ja, ja. Ma olen vist tuskja. Oh, äge. Ma siin eks juksugi nii. Mõid selle seebi ka sa võtta suure köögistri? Mul on sampooniga seebi. Tule, mina nüüd sampooni julgeks pähe panna. No, seda vanat, no kõigi see pesuseep, see on ka ju looma rasva, sea rasvas tehtud, aga see nüüd ei ole kõige mõistlikum asi, aga võrreldes keemiaga ta ikka vähemalt siga ei ründa mind niimoodi. Suuril pärast ei näe juhsest enam... Ega ma juhsest ei panegi või? Ei, kui šampooni paned, siis ta ei juhu pärast. Ai, ta tõmbab välja küll, aga ta tõmbab äkki rohkem välja kui vajare. Tõmbab rasvad ka välja või? Ei, no mul põnegi. No, topelt. Topelt tervist. Aga jah. Aga jah, selle
tüli moraali kokkuvõtte lühidalt on, et on lihtsalt see Rooma mõttemaailm ja näiteks vaata on heebrelased ju need mõtted hoopis oma mõttemaailmas ja siis on meil igas samaani mõttemaailmad ja hoopis erinevad reaalsused. Ma ei tea, mis moodi see võimalik on, aga mingid vennad, kui nad vaatavad seda vikerkaart, pidi tähendab kolme värvi nägema nagu. Ja siis nad usuvad teistmoodi. Aga palju muidu? Pole õrna aimu kerja. Vikerkaart, kui koolis käib? Ei, no see üks, mis nad räägivad, et see 7-8 värvi, aga mis tegelikult on? Tegelikult jah, ei ole, mis moodi nüüd räägivad nii nukke hulk, sest tegelikult ta läheb ühest värvist teise üle, seal vahepeal on hoopis muu värv ju. See, tead ma ütles on seda, ma ei ole küll rakete teada, aga valgus murdumine, vaata kui vaatad kuul klaasest läbi seda valgus, et see on murdub seda, murdub, valgus murdumine. Aga see need murdunud valguse, kui ühest murdunud osast teise osasse üle läheb, õhus nad on üks, et ega nad ei lähe nagu nemoodi kriidiga, nemoodi valge joon lauaga, seal on mingisugune, nad on nagu uduselt üksteise sees need kaks värvi. Ja on ammu tõesti, see ei ole midagi vaie. Aga nad ei ole ju õhus nagu kriidiga. Vaata Vikerga. No sumedalt läheb. Pehmelt läheb ühes kohas teise, ta ei ole niimoodi krõpsti järgmine värv. Ja ongi vihma saja. Ja siis päike paistab peale, siis tekib valguse murdumine. Ei no seda ma ei oska vaielda. Aga seal on see... See on ammu tõest. Aga asi on selles, et ka see on silmaga näha, et kahe värvi vahel on veel teine värv. Aga kui ta... Mis moodi seda nimetatakse? See on ju mingi muu asja, ta ei ole ei ühks ega teine. No. See ongi kõradi valgus ja murdumine. No see on selleks, las seda murdub seal. Mis ta ei tea, pidi nad tõlgendada seda? Kriips tõmmata. No ma mõtlengi, see ei ole kriips. Ei ole. Nii, aga see värvi nimi on ju teine selle värvi osal seal, mis on kahe vahel. See on kaasiline, kuradi. No ongi, no nagu kos värviga paned ühe ja teist, no. Seal teeb see, mis ta... Seal jääb ikka natuke... No kos värgi jääb rohkem ja terav, on ju. Terav, jah. Aga isegi kos värvi vahel ta ei ole täpselt üks, teil ikka mingisugune osa on, kus on ühte ja teist koos, vaata. Ja see värvi osa, kui mikroskoopi peale vaadata, on teist värvi kui teise keskmine ja eelmise keskmine. Särk on ka veel või. Noh, mõte oligi, et vaata, nad ütlevad, vaata, et on nii pilti värvi, aga kui ma ütlen, et on hoopis võibolla 256 värvi või rohkem. No, see nad mõõdavad valesti, ma ütlen. Ma mõtlen, see on nii lihtne neil ümber, kui nad on nii palju muid vigasi teinud, selle ma tõestan neil lihtsalt. Kui siin on mitu ära või tuhat aastat tagasi, see on ära tõestanud. Jah, kui tõestate ka, et maa on ümar, on ju. On ta see ümar? Ära tõestanud, ei ole päris ümar. See on multidimensionaalne. Ei ole, nii ma arvan, seda sa ei tõestanud. See on ammu juba, siin on... Ma arvan, meist targemaid inimesi on seal olnud. No eks need olid ka üsna targad, kes ütlesid, et maakera ongi ainult ümmar kune kivikene, hõljub siin mingi muudi kivikeste keskel. Ta on öeldud, et on ümmar kunagi, ta põle päris. Ei no see, ega ma, ta võib muna kujuline ka olla, see pole praegu küsimus. Aga nad tahavad väita, et siin ümber ongi nüüd kosmos lihtsalt. Jah, kõik usuvad, selles keegi seeni pole söönud, kõik targad nogutavad taga, jah, on küll, mulle tundub ka nemoodi, ma pole isegi käinud ümber maakera eemalt nemoodi raketiga, aga tundub nemoodi küll. Sest miks nad pidid valetama, see oleks vandenõu ja vandenõusi, ega nad ei hakka haridussüsteemis sul vandenõusi tegema, jumal hoia selle eest, kuigi Rooma impeerium tegi selle hariduse sõjaväe ähvardusel üle maailma, lubas kuuli pähelast igale ööle, kes seda omaks ei võtta, aga no see selleks. Sul teksapüksid varastati ära või? Nojah, kui sul nii häid teksapüks ei leia, kui mul on hip, nüks nägin, mis sugust mul olid, või stretsid, pluss veel alt laiad. Mul on see puhtud, tead, mul on nüüd teksapüksid täitsa puhtud, ma olen käinud nendega, mul on teast kiitsed ja natuke pikaks, ole pikem poiss ka.
Ma kardan, et lörtsitakse ära, need on nii, et teks... Ei, ma mõtlen need enda teks, sellepärast ma kardan sellepärast, kui need vääriline inimene... Kui need võtaks normaalne ipi... Oh, kuule, ei, need on jälle laiad mulle, re. On, vaata, seal on jalg on kaks, mul on poole peene, re. Aga pead on nii... Aga... Viski siia! Kui sa ise väiksed on, siis pole vahet nagu nii sul nendest. Ei, ma vaatan kintsu järgi, vaata, mul on kintsud ju palju peenemad, re. Ma vaatan kohe siit selle järgi ära. No kui ei meeldi. Ei, meeldimist pole küsimus, aga vaata, muu jalg on umbes siin maal. Jah. Noh, vaata see osa jääb kõik üle. See, rohkem. No proovi jalg, kui ei meeldi. Ei, ma arvan, aga siit on jälle paras, ma arvan. Na. No, okei, okay, natuke. Kui jälle need kitsad siit peab? Natuke, nagu see suurus on 30, mis mõttes see on 32, aga nii peenike ka nüüd ei ole. Ma mõtlesin, see on 42 on tõest. 32, 36. Kui on kuradi... Vale number pandud siia. Teises mõõtmes. Sellepärast, et mul, no minu see, minu ümbermõõt on 28 umbes. No teike on need neli numbrit suur. No kui jälle äkki lähevad ja kui läheb? Ei läheb, läheb, need lähevad küll, sest mul ei ole, kui on nendest paremaid, mul üldse pole võtta kuskid välja teed või? Mul on nad pikad, noh. Kuule, mul on ainukesed teised, nägid mul, millised need teised on. Minu asi, mul on mul on teisel, on ühel on suur auk sees jalal ja üle, ja ühed on... Ei, need, ma olen ühe korra käinud, aga... Otsin püksi vihmal kood, mul ei lähe kõhu pealt kokku. Mul on jälle natuke suured, aga mul on see nöör olemas ju. Mul on nööri nagu nii, see on mul oluline osa. Re. Ma ei kohe. Ma saan ikka rohkem ja siit otsin. Ei olegi peale seda, ma ei kui pesus tulnud, ma ei ole käinud. Ühe korra olen käinud. Käisid juba ära pesus või? Ei olnud käinud, ma otsin mul on see, vaata, ajas liigun, siis ma vahepeal käin, vaatan üks kohas ära, kus on aeg on teissugune, siis tulen tagasi, siis ma ei ole kindel, kui palju siin ajas see asi muutunud siin on samal ajal. Järjepanu veel, ma veel mõtlen, kui ma selle pesumasin ära ostan. Kuhu sa paned? Noh, müün maha, kui või jätan sulle siia, kui mul pole endal viia kuskile. Seal läheb kasutu, iga siin, iga see... Noh, siis see ongi, iga seal ütlem teise venna köök, on ju. Aga vaevad, et iga üks tuleks oma enda masinaga. Neil ei ole masinad, kui nii kui tuled. Ja ma ei usu, nad hakkavad mölisema, et sa nende köögis hoiad seda seal. See on ainukesena veesüsteem, mis toimib niimoodi, noh, ütleme. Siia ei saavad, siis on natuke põlemi vihtmest saavad, kohe siia paneb masina järgi. Ei, võtlengi, lasta jääda sinna koha peale ja ütleme uuele inimesele... See tuleb remont peale juba. Aa, juba tuleb. Muidugi tuleb, kui see välja kolid, siis tuleb töömees peale, see tegaks juba remont ära järgi. Naised hakkavad toast pihta köögi jätavad sinna. Ei, et annab midagi sigu tahtmust siin ei tehti. Noh, natuke on, et ka peab oma tahtmist peale panema, muidu on ju kommunism või see... Päris nii, kui palju asjad oma tahtmist, siis... Ta võib minema metsa korda. Siis tuleb tongi anda, no. Siis tuleb tongi anda, no. Otsida välja, kus mees elab, kodukoht üles leida ja viia metsare. Ja öelda, et kuule, et nemad ei ole viisakas käitud oma tööpositsioonil. See on tööpositsioonil.